السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat tipaq tiang pelungguh sami. Nikmat kesehatan, keafiatan, kesempatan, kekuatan, nikmat-nikmat siq lain, yang mudah-mudahan seluruh nikmat niki antiq tebau siq tesyukurin dengan cara meningkatkan amal ibadah tipaq sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, leq kelem niki telanjutang tentang haji dan umrah. Wah tebahas tentang bahwa haji niki mulai lengan secara resmi zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkannya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nusuk atau ibadah haji yang disempurnakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "الحج أشهر معلومات." Haji itu terdapat pada bulan-bulan yang sudah maklum, tertentu. Lain umrah, lamun umrah piran-piran. Lamun haji, waktunya tertentu. Terkait dengan waktu tersebut aran miqat zamani. Mbe ye? Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. Ni bulan-bulan haji. فمن فرض فيهن الحج. Maka barang siapa yang telah memfardukan pada bulan-bulan itu akan melaksanakan haji. Sai-sai wah pasti gen berangkat haji, apakah ne berangkat leq bulan Syawal, apakah ne berangkat leq bulan Zulqaidah, atau ne berangkat leq bulan Zulhijjah. Jadi jamaah, bulan-bulan haji no mulai Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. Lamun tedateng ojok Mekah leq bulan Syawal, maka kita harus mengambil satu di antara dua niat atau tiga. Apakah gente berniat berhaji karena wah bulan-bulan haji, ataukah gente berniat umrah, ataukah gente berniat dua-duanya? Lamun te berniat haji, ye aran ifrad. Lamun te berniat umrah, ye aran tamattu. Lamun te berniat dua-duana, ye aran qiran. Haji no telu macem jadinya mah. Haji ifrad, haji tamattu, dan haji qiran. Apa aran haji ifrad? Haji ifrad itu orang yang datang di bulan-bulan haji meniatkan diri melaksanakan ibadah haji. Umrah nanti setelah haji. Rubin wah tebahas, "وأتموا الحج والعمرة لله." Harus haji dan umrah. Nah, berarti lamun pejuluq haji, jemaq selesai haji taoqne umrah, maka itu dinamakan dengan haji ifrad. Apa taoq beratne, jamaah? Taoq beratne, dimin tuah pasang pakaian ihram, ampoq te berniat dengan niat haji, maka pakaian ihram tidak boleh dilepas sampai dengan melontar Jumratul Aqabah. Piran taoq dang melontar Jumratul Aqabah no? Tanggal 10 Zulhijjah. Jelo Lebaran. Belum muda dateng leq bulan Syawal. Neke de Lebaran Idul Fitri, misal jemaq kelemaq leq kaq side jok Mekah. Pade beniat haji. Syawal sebulan, Zulqa'dah sebulan, tambah 10 jelo, 2 bulan 10 jelo. Dekadu doang pakaian ihram beserta harus menjauhi larangan-larangan ihram. Lamun tebeniat kadu ifrad. Kanggo tesalin, kanggo. Ya. Kanggo temandi, kanggo, laguq ndeq tekanggo besabun sengeh. Karena ndak boleh besengeh-sengeh. Odol lamun sengeh dendeq, sabun lamun sengeh dendeq, apalagi minyak sengeh. Nah, lamun batur Indonesia kan ya apik-apik, dua atau telu jauqne pakaian ihram. Mandi besiram-siram, lap-lap, ganti pakaian ihram, bersih malik. Popoq sila inang. Laguq lamun batur-batur Bangladesh, Pakistan, Bangladesh ni si keras lalo. Ndeq nyalin-nyalin. Ifrad kadu ne pun ndeq nyalin-nyalin. Jangke kuning kangkong. Pakaian ihram ne. Ndaq dengan. Walaupun pada dasarnya memang kita disuruh tetap menggunakan pakaian ihram. Nah, iya beratnya. Ndeq napi pakaian taoq berat, beratnya kita menjauhkan diri dari larangan-larangan ihram. Ndeq kanggo entek bulu dah, ndeq kanggo sediq kuku dah. Ya, ndeq kanggo mateq binatang, ndeq kanggo ngentek lolo-lolo. Sengaqne berat ifrad, maka dia yang paling afdal. Nah, jamaah. Si kedua, tamattu. Nah, ni paling lueq batur Indonesia ngadu nane. Tamattu. Tamattu no apa dan tamattu? Ia berniat umrah bejulu. Misal datang side jamaah Indonesia datang Zulkaidah. Zulkaidah tane berangkat, lamun bulan sini jauh penoq suah jamaah Indonesia mule. Di Madinah wah taoqne pade kumpul. Jadi di bulan Zulkaidah nu wah mulai berangkat. Biasanya kan jamaah Indonesia 40 hari berhaji. Si angkatan kloter-kloter awal nu langsung jok Madinah. Pade ndot arba'in leq tunu. Artine beluq jelo lah leq tunu. Sebab lima waktu kali beluq berarti 40 waktu. Bukan satu kewajiban jamaah, ndeq, hanya tebait padilah doang. Ndeq naraq urusan kerja ibadah haji sino. Jok Madinah nu ziarah jok makam Nabi. Arba'in nu mengambil padilah. Tidak ada urusannya dengan jamaah haji, ibadah haji. Ndeq teman beniat, ndeq teman beniat. Terbang dengan tene sampai dengan Madinah. Leq Madinah langsung tame hotel, maktab, beterus te ibadah jok Masjid Nabawi. Belum ada urusan dengan ibadah haji. Nah, di hari yang sudah ditentukan, berangkatlah kita menuju ke Makkah melalui miqat. Nah, karena harus melalui satu tempat start maraq bahasa neke, tempat memulai ibadah haji itu sudah ditentukan. Karena itu awal ibadah, di sanalah kita berniat. Itulah yang disebut dengan miqat makani. Miqat makani itu artinya batasan-batasan tempat di mana setiap jamaah haji memulai niat hajinya atau umrohnya. Bir Ali adalah daerah sebagai miqat makani, tempat berniat seluruh jamaah yang datang ke Mekah melalui Madinah. Maka jamaah-jamaah haji si wah jok Madinah bejulu, itu tipaqne juluq Bir Ali. Bi'ru Ali. Asline Bi'ru Ali. Nah, tesingkat jadi Bir Ali. Tengumbe leq tono. Sunnah temandi. Kemudian te daq mun mandi sini daq kata besengeh-sengeh, ndeq teman beniat soal. Jadi ngumbe-ngumbe sabun, ya. Besengeh-sengeh kanggo, kanggo. Anu ndeq teman beniat. Lamun dah beniat nu pun ndeq kanggo malik. Selesai temandi, pasang pakaian ihram, kemudian sholat misalnya leq masjid si araq leq itu, leq Bir Ali, naraq waktu sholat berjamaah, sholat berjamaah julu. Ndeq pas waktu dengan berjamaah, wah selesai atau ndeq neman dateng waktune, sembahyang sunat ihram juluq dua rakaat. Usalli sunnatal ihram rakaatain. Jadi, wah tepasang tangkong tu, laguq ndeq teman berniat. Ingat, masang tangkong no belum kita berniat. Itu masang tangkong doang. Pasang tangkong, kemudian tesolat sunat ihram dua rakaat, selesai tenu, nah, baru temulai berniat. Kanggo tekadu ifrad, silahkan. Laguq nu, maka si baru. En Zulkaidah telah datang sebulan lebih. Dekadu pakaian ihram. Laguq jamaah Indonesia, gente kena ye malesang sekediq, sang ndeq juga ne males. Tapi memang ada pilihan di dalam hukum kita. Ende pilih tamattu jamaah, maka niat yang kita lakukan pertama itu adalah niat umroh. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma umrah. Hah, ini dah berniat. Lamun dengan-dengan Arab jaq silainan, ndeq naraq kali nawaitul hajja atau nawaitul umrah ni. Cukup ne kadu, labbaik Allahumma umrah, lamun berniat umrah. Labbaik Allahumma hajja, lamun berhaji. Namun kita gabung. Boleh bejuluang, boleh mudiang labbaik. Labbaik Allahumma umrah. Nawaitul umrah wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Mulai ures. Suang tenyebut no. Wah, tama ite tipaq ibadah umroh. Jadi, lamun te beniat umroh tama jok Mekah, itu tamattu aranne. Apa tegawe? Ibadah umroh. Beniat terus telekaq talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Terus teulang, ulang, ulang. Ngantok jaq side betidem so. Heh? Ende lapah apa pengelor, kelorang apa jaq siaraq leq bis tu. Berangkat side dengan Zohor sampai jam 10, 11 dateng Mekah. Lamun de berangkat jera Zohor. Dateng de Mekah, gende ngumbe, langsung tawaf tambah. Tawaf apa? Tawaf umroh. Sebab ite beniat umroh. Ini untuk dengan si tamattu. Tawaf umroh, selesai tawaf umroh, sa'i umroh, selesai sa'i umroh, gunting. Selesai. Piran taoq te beniat haji no jemaah. Kan ndeq leman tanggal 9. Tanggal 9 Zulhijjah itu adalah hari Arafah. Maka tanggal 8 sehari sebelum hari Arafah itu, tu nu taoq te persiapan dengan pondok te. Terus temandi tanggal 8 nih. Wah, gente sebulan leq Mekah. Umroh wah. Bau te umroh malik, bau silahkan. Mele umroh terus, terus, ne umroh, umroh, ne ibadah terus leq Masjidil Haram. Haji ndeq neman. Ndeq neman dateng waktu dan wukuf. Maka tanggal 8 itu dari pondok masing-masing tono te mulai mandi, pakai pakaian ihram, beniat. Sholat itu, sholat silahkan. Sholat sunat ihram dua rakaat dekat dengan pondok. Langsung te beniat, "Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, labbaik Allahumma hajja." Pondok lengan tekaringan, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Turun dengan pondok te, taek montor, leq kajok Arafah. Jelo tanggal 8. Ndeq neman dengan wukuf, jemaq kelemaq dengan wukuf. Laguq biasene jamaah ite Indonesia berangkat tanggal 8. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibadah hajine tanggal 8 no mbe aningne, Mina aningne Rasulullah, ton taq nindoq. Tanggal 8, kelem tanggal 9 no leq Mina taoq Rasulullah. Jemaq kelemaq, beruqne berangkat lengan Mina menuju kepada Arafah. Tanggal 8 no ite paran aran hari Tarwiyah aran. Ndeq neman terekeang dengan kelemaq, lamun dan wukuf no piran dan terekeang? Zohor. Dime ne wah Zohor, mulai ne terekeang waktu Arafah. Jadi Rasulullah no kira-kira jam 10.11 lah dateng ia leq Arafah. Sendeqman Zohor ndeq dateng Arafah. Beterus Zohor, kemudian khutbah Arafah, kemudian terekeng wah mulai wukuf. Mana? Dengan-dengan si tamattu' ni jamaah sebab ia santai ren tamattu'. Bersedap-sedap ren tamattu'. Nyantai, apa maksud santai? Kan lamun tebeniat umroh no jamaah dimintu wah selesai tawaf, sa'i, tahallul, ndeq naraq larangan. Ndeq ngumbe-umbe, ndeq merariq apa. Kan ndeq naraq larangan. Sebab ite sugul wah dengan ibadah umroh. Ndeq teman-teman tipaq ibadah haji. Nah, teman-teman. Nah, jari lamun tewah selesai umroh no, kosong sebulan no, teibadah, tengumbe-ambe, ndeq naraq larangan. Jemaq te mulai beniat malik tanggal 8, tanggal 9 wukuf, tanggal 10 melontar, tanggal 11, 12, 13, selesai haji. Lamun tah selesai melontar, kemudian tawaf, sa'i, melontar malik telu jelo. Ibaratne lamun tengereke nyamar lime jelo ibadah haji. Ya, araq lime jelo. Tanggal 8 telekaq. Ya. Tanggal 9 start mulai ibadah. 9, 10, 11, 12, 13, selesai. Dengan si kadu tamattu', lamun ifrad, ie paling afdal, ndeqne perlu bayar dam. Lamun si kadu tamattu' beniat ie umroh bejulu, maraq si beruq. Kemudian menunggu tanggal 8, beruqne mulai berniat haji, hajine ie mudiang, maka dia bayar dam. Apa damne? Bayar denda, basen ite secara jamak. Seekor kambing. Beli bembeq tampah, bagiang tipaq dengan-dengan leq Mekah. Si ketelu jamaah araq aran haji qiran. Haji qiran ini adalah berniat sekaligus niat haji dan umroh. Pekerjaan haji sekaligus pekerjaan umroh. Ndeq tebedayang. Jadi sekaligus misalnya, apa aranne, niatne si mulai ihram no, niat nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima. Ha. Saja aku berhaji dan umrah, ya, serta aku berihram dengan keduanya karena Allah Ta'ala. Beterus pekerjaan sebenarnya pekerjaan haji tu lah. Laguq leq dalem naraq endah sekaligus niat umrah. Ya selesai haji ni selesai umrah ne kan. Ya sekaligus. Ne masih dengan bayar dam. Jadi haji tamattu maupun haji qiran itu bayar dam. Sai si ngadu haji qiran jamaah? Si ngadu haji qiran adalah orang-orang yang tidak cukup waktu. Yang puaq sekali sekaligus haji plus umrah. Direktur-direktur, menteri-menteri. Nah, iya nah. Sini nebo ninggalang negara lebih daripada seminggu. Piran taun dateng? Artinya pesawat-pesawat khusus dan dateng iya. Nah, taun dateng tanggal 8 nu. Tanggal 8 pesawat dateng, langsung pete mikat. Kadang-kadang kelem tanggal 9 dateng pesawatnya. Nginep semalam, istirahat semalam dah, nyemak lemaq langsung wukuf. Ya. Sekaligus tu niat haji wan umrah. Langsung selesai 5 jelo uleq. Kadang-kadang 4 jelo. Sebab bau sampai tanggal 12, 11, 12 boleh pulang. Afdalnya 11, 12, 13. Ire napar ular, lamun dengan si uleq bejulu. Laun tebahas ada. Faman farada fihinnal hajja. Siapa-siapa yang sudah siap melaksanakan fardu haji di dalam bulan-bulan itu, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Araq telu larangan tipaq seluruh orang yang melaksanakan ibadah haji. Fala rafasa, jangan ropas, berkata-kata yang porno, berkata-kata yang tidak bagus. Mulai terjaga ni pertama ni. Mohon maaf, secara kasar biwih harus dijaga. Jamaah haji itu mulai daripada dia sudah dianggap akan berangkat, sudah diberikan selapuq persiapannya, dan sudah diberikan tanggal berangkatnya, dia sudah harus menjaga rofas. Perbuatan-perbuatan dosa dari bicara. Pembicaraan-pembicaraan yang porno-porno, pembicaraan yang tidak bagus-bagus, pembicaraan yang buruk-buruk, hilangkan. Sampai piran? Belum mudah berhaji jaq jamaah sampai piran-piran tuh. Yang paling penting leq dalam ibadah haji, lengan mulai start sampai selesai ibadah haji, jangan sampai ada rofas. Wala fusuqa. Yang kedua, jangan sampai ada fasik. Apa itu fasik? Berbuat dosa. Berbuat dosa dengan tangan. Berbuat dosa dengan anggota badan kita. Jangan sampai ada. Dari perkataan kita jangan sampai ada yang tidak baik, dari perbuatan kita jangan sampai ada yang tidak baik. Wala jidala. Yang ketiga, jangan sampai ada pertengkaran dan perdebatan. Ie aran jidala. Araq telu jamaah. Kenapa tiga ini yang penting? Karena yang tiga ini paling berpotensi untuk terjadi. Rofasa, berkata-kata yang porno. Maq basen ite, belang. Raos-raos siq belang, raos-raos siq ndeqne bagus. Raos-raos siq ndeqne. Maka dia berpotensi. Leq dalem ibadah haji jamaah, dengan mame pakaian ihramne ndeqne bejait. Ndeqne araq jaitan leq, apa, leq kerengne maupun selendangne. Ndeqne kanggo, mohon maaf, beseluar dalem dengan mame ndeqne kanggo. Cukup dia pakai dua kain leot, ndeqne belondong jamaah. Kemudian dia pakai di atas sebagai selimut juluq, simbutang juluq, selamun ndeq teman tawaf. Potensi lamun jangke te wukuf jamaah, selapuq dengan mame-mame ndeqne araq beseluar dalem, selapuqne. Kadang-kadang ndeqne tao tande berajah pasang kereng leq bale. Tokol ie ne. Tokol-tokol ie ne keseleher kerengne. Kadang-kadang ndeqne sediriqne jamaah. Nu jauq dengan penggitang. Nah, ndeq tekanggo bahas ie ne. Sehingga kemungkinan akan terjadi itu sangat besar. Jadi, laeq waktu tiang berhaji ngeno masih jamaah. Ibu-ibu pun gitaq ie bejulu. Astagfirullah, bala agama dengan siq tokol julu, intan tokol no lene. Bekadang-kadang kan tokol ngeno, tan tokol dia inget kereng nan dia beseluar. Harus ite badaq ie ketuk, si mama-mama dalam ketuk badaq. Entan de tokol ni, kaget saya terus. Angkaq ie kalau jamaah Indonesia jaq berajah entan masang tak kereng leq Indonesia. Seni neman leq tak kereng juluq pelajarin. Tes, buat tetokol, ngumbe jaq entan tokol, ndeq negen kepenggitan. Nah, lamun dengan lain, belum tentu ne berajah. Sok noh pasang-pasang. Si kedua, jangan tetawaf. Bisa ropas. Kan ndeq tebau siq tebedayang dengan nine dengan mame. Ribuan dengan, bahkan mungkin jutaan kancan jamaah. Ni kadang-kadang jamaah dengan siq puiq-puiq, kancan tesorong ite bedeket kadang-kadang. Lamun telupaq dirite ibadahne jamaah. Keh, macem-macem tele-tele tunu. Dengan inges, dengan mokoh, dengan macem. Di dalam hal nu, maka jaga mulut, jangan sampai ada ropas. Ya. Apa endah jamaah? Kadang-kadang siq girang tengeraos. Leq padang Arafah nu jamaah, ite ngumbe, ite tokol. Wukuf nu ndeq naraq gaweq te ape-ape jamaah. Angkaq harus teinget diriq te ibadah. Sehingga ngumbe zikir tegaweq leq te ne. Quran bila perlu tejauq, pun tengaji tokol leq Arafah jamaah. Bedoe jari selingan. Lamun ndeq tejauq Quran, ndeq tezikir, ndeq tebedoe jaq selapuq teleq dah. Araq batu siq inges lateq, subhanallah, selalu ingesne. Raos sing te. Araq dengan dateng pidek, astagfirullahaladzim, pidek dengan ini. Ya, raos sing te. Ropas serene jamaah. Ropas. Fusuq. Fusuq ni jamaah dosa. Dosa dari penglihatan, dosa dari pembicaraan, dosa dari perbuatan. Mohon maaf jamaah. Tiang wah tiang kaget. Jengke tetawa. Tiba-tiba araq dengan jamaah tetemak. Ditetap polisi doang, dia lueq milu ne, polisi-polisi ne leq bawaq. Sebab apa? Banyak terjadi fusuq leq dalam tawaf. Lueq dengan mete kesempatan. Kesempatan pelecehan, kesempatan pencurian, gitu. Tedemak dengan pun tangkap jamaah, polisi doang jauh, iya sungguh lah, ngamuk. Ketuan dengan araq kumbenan. Ni mun ndeqne pelecehan, pasti memaling. Jok mbe dengan tao, ya pun tijoqan tiang, no kan? Masih lemeq gitaq no. Bekeliut leq Masjidil Haram leq atas no jamaah. Apa arane? Alat syuting siq pelik-pelik no. Ya. Teropong siq pelik-pelik no araq bekeliut leq atas no. Jari telapon tegitaq CCTV apa no lengkap. Mbe-mbe tao ni kepegitang doang. Nah, jadi polisi-polisi no, ye teleqin selapuqne kamera leq dalem, leq bawaq Masjidil Haram no. Ye deteksin selapuqne, lamun araq gen pencurian atau pelecehan di dalem ne, langsung ne kedu HT ne. Badaq, nane leq posisi ne, posisi Ka'bah lengan te ni sekian meter, seleq posisi tini, oh, kune lene. Anu, nane wah leq julu meq ni, ni si betangkong ni, ni julu meq ni, ni maq ni. Nah, begitang, kedaitang. Jadi si kance tetawaf ribuan dengan anu, polisi lueq no masih. Ndeq selapuqne ibadah jamaah haji, polisi penoq. Intel doang. Untuk apa? Mengamankan orang-orang yang melakukan fusuq di dalamnya. Nah, ya, karena potensi banyak. Ndeq tase ite. Lueq jamaah batur te, mohon maaf, tiba-tiba. Si noloq kepeng ne leq bawaq tene, ndeq araq kepeng ne. Araq leq tene tan toloq kepeng ne, nah, pun aman ne. Piaq anak kantong tangkong dalem ne leq tene. Ini tak toloq yen pun aman. Laguq kadang-kadang si lueq kancan te berdesak-desakan araq doang dengan bait kesempatan untuk melakukan pencurian. Nuh, ya, laguq si hebat-hebat, canggih-canggih pencurian. Ndeq ne bakat timpeng ne batur, laguq telang kepeng ne. Serek, kan, ini, selawar pakaian ihram ne serek dateng dalem. Kepeng ne bueq, laguq ndeq ne bakat. Bau siq ne ukur, ya, jamaah. Bau siq ne ukur sekumbe gen serek ne pakaian dengan. Subhanallah. Fusuq aran. Jamaah. Wala jidala fil haji. Si ketelu, jangan sampai ada perdebatan dalam haji. Perdebatan kance sai, kance sai, sai. Ndaq pade begejoh. Angkaq si paling berat jamaah adalah si lalo berhaji kance senine semame. Sebab leq bale girang besuah, leq girang begejoh. Leq perjalanan side gara-gara koper baris nu. Si semamaqne jauqang koper seninaqne. Ye suruq ngomeh leq langan-langan. Mbe koper? Yo kan kamu jangan diri bibur. Bahkan dia jauq aku ne. Bahkan aku jauq koper te masing-masing baru. Ai, mulai inget leq bale. Oh, kecoh. Araq jamaah ni, ni jamaah tetu ni jamaah. Laguq jari ujian ni berat. Ini ne koper seninaqne ndeqne jauq. Koper dengan lain jauq ne. Bebalu terus. Cemburu seninaq. Di koper saya jauq, ini aku tulung koper, koper seninaqne ndeqne jauq, koper dengan jauq. Ngombe tadi dengan tobe. Laguq jari ujian. Ndeqne sengaja masih. Subhanallah. Ye paling berat ne wah no jamaah. Noh. Ndeq teman malik leq dalem asrama, taoq tendot no. Apa paling berat, paling sulit leq Mekah no jamaah? Aiq. Aiq ni siq girang jari masalah. Apalagi de kos leq luah. Aiq no ntan dateng lamun tekos leq luah, tenyewe bale. Sekali 2 minggu ntan dateng aiq no. Jadi dalam 2 minggu kadang-kadang bueq aiq te. Lamun ndeq tetao hemat. Ibu-ibu siq biasane leq Indonesia beteroq, brok, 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 ntan beteroq. Kedue ndeq tao, dakaq tebadaq ye, dendeq ngenintan mandi, jaq biarin temetei. Lalu dia nama ibu idap te. Akhirne bue ai te. No, kanu bue ai ini. Neke biarin temetei, peta angki te. Si mama mandi kar, kayak puku badaq si dan piran ini long wah. No, jamaah. Apa yang dah jadi gara-gara kadang-kadang jamaah pot tegerang besual. Nasi. Telat dateng nasi ne. Iya, biurang ne. Kan girang pada syuting terus. Catering Indonesia terlambat, iya tebiurang. Ndeq ni aja ke tebiurang, boleh. Mau sekadar nasi aja betesabar, bebares tu dateng beli ruti apa. Laguq no siaran ujian apa dah. Tiang, miaq tiang kelompok waktu berhaji. Laguq si ini ne ye pisah jari si jok jangan kance si jok nasi. Dua-dua jari ndaraq mangan. Kau, mbe si orang kambe jaga iya lah, iya jok jangan ini, itu nasi orang jauh dan ni. Astagfirullah. Ujian dengan dewa. Nah, jadi karena itu kemungkinannya besar terjadi, maka Allah mengingatkan dari awal. Apa manik perdebatan? Kumpul itu seluruh dunia, jamaah. Apa masalahnya? Selapuq mazhab no kumpul jadi sekeq. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Ini ne berbeda. Apa tak kira berbeda, jamaah? Antara wajib haji kance rukun haji tak kira berbeda. Araq si paran ie rukun haji, araq si paran ie wajib haji, araq si paran ie sunnah. Kadang-kadang ni jamaah, ini tebegejoh jarin. Banget kini tami antelan. Yo, iya ndak ku berajah, mo salah. Padahal itu lain mazhab. Ini dah berbeda, jamaah. Pada maraq solat nah. Cara Nabi, jamaah. Solat asar kance zohor di hari wukuf itu digabung sama Nabi. Leq mbe taoq negabung siq Nabi? Leq zohor. Jadi waktu zohor tanggal 9 Arafah nu, jamaah, Rasulullah tu solat zohor, selesai solat zohor dua rakaat, langsung kamat solat asar, jamak takdim. Baris magrib, Nabi itu tidak solat magrib di Arafah. Jadi antine telep jelo siq Nabi leq Arafah, beruqne berangkat Nabi lengan Arafah menuju Muzdalifah. Laguq ndeq sembahyang magrib. Sebab leq tono taoqne kadu jamak takhir. Baresne sembahyang magrib leq Muzdalifah, jamak takhir dengan waktu isya. Nah, leq dene jamaah kadang-kadang berbeda. Araq si sembahyang magrib leq Arafah ndot. Ya. Bebares-bares sembahyang magrib juluq petelekaq. Araq si ngadu maraq dan Rasulullah. Ini kadang-kadang terjadi perdebatan, jamaah. Nah, dendeq berdebat. Jadi wala jidala, jangan sampai terjadi perdebatan. Nah, siaran perdebatan ni lueq sebab dah. Sebab beda pendapat, sebab temaraq si beruq merasa cemburu pepe, jadi perdebatan. Merasa kurang kita diberikan hak, misalnya maraq entan catering dan lain sebagainya. Intinya jamaah, masing-masing jamaah haji atau umrah itu sadari bahwa dia sedang ibadah. Maka lamun tejari pegawe, lamun tejari pejabat, lamun tejari tentara, lamun tejari polisi, lamun tejari rakyat, lamun tejari apa aja juga harus dilepas semuanya. Sehingga harus terjaga masing-masing. Sebab ye lueq jamaah, sengaq jadi pejabat, biasa ngomehang anak buah, datang tono omehang masih anak buah dah. Kan? Maraq ongkat si beruq, si biasa leq bale, besual kance sine semamut, datang tono besual masih. Ye lupaq entane si ibadah. Makanya Allah ingatkan, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhullah." Dan apa saja yang kalian kerjakan dari perbuatan-perbuatan baik itu, Allah ketahui semuanya. Lengan bale, lengan teman lekaq. Apa pegawe yang bagus gawe, besedekah ite ne jamaah. Mulai ite besedekah leq bale, mulai ite pada silaturahmi, mulai ite pada saling maaf memaafkan. Ye pun araq dengan ziarah sine teman lekaq no. Kumbeqne ite pade saling maapang. Makat dengan no, sebab gen telalo berhaji no maraq gen telalo mate. Ndeq naraq jaminan gen tetulak malik, jamaah. Lamun tono te tebait umurte, wah tengendeq maap tipaq masyarakat. Noh. Sai lalo berhaji gen jauq kawoqne, gen jauq sempine, gen jauq kebon, nena. Balente gen tejauq ndeq, Mas. Bekal di perjalanan saja yang kita bawa. Pade maraq dengan mate. Ndeq mungkin jauq kebon, ndeq mungkin jauq sempi, mobil dan lain sebagainya, ditinggalkan semua di rumah. Jamaah haji ngeno masih. Maka seakan-akan dengan si lalo melaksanakan ibadah haji dan umrah itu, dia berangkat menuju kepada kematian. Maka lakukan ziarah, endeng maap tipaq batur. Baruq te berangkat, bersih. Pesen, bila perlu de mesen de bale. Loh. Ndaq te pede. Inget jemaq uleqku. Len. Ni harus tejari ni jemaq uleq-uleqku ku gitaq jari ni, ingetang. Paleh entan temesen. Entan temesen no mudah sebenar harus. Lamun ku ndeq uleq anakku, poq to ndaq tebait umurku, pade bagus-bagus entan. Iye ndaq temesen ngeno. Penangis, selapuq ndeq kene ngeni, len. Subhanallah. Padahal kemungkinannya iya. Sebab ndeq tegen jauq selapuqne, jamaah. Lamun ndeq doang man mesen, ape aranne, tentang hal-hal bagus, kok tiba-tiba to ndaq tebait umurte. Ndeq maap ndeq teman. Ya. Mesen si bagus-bagus ndeq teman. Angkaq lamun ndeq telalo umroh haji, itu yang paling perlu. Ya, perlu. Iya, mpun araqang secara tradisi ente ite nu araqang ren ziarah. Laguq ite lalo ziarah kan, salamang ite lan jok makam Rasulullah, ah. Keleq ite lan jamaah leq padang Arafah lan. Si penting de lalo ziarah pade saling maap, terus paling perlu. Bila perlu de nagih pepeketo. Yuk, side kan gen lalo berhaji nih, au. Terus, kan utang de mesti dia. Selesai, kayak mai julu, tetap bae, Maq. Sanggup ku jaga bejulu, sang side jaga bejulu. Lele dah. Bagus no. Lamun tesini, oh, side si dengan. Ziarah gede nagih. Tetu dah dengan. Harus selesai kan? Bebau side. Ah, jadi ngene. Jemaq buatku sekeno sekene. Ingetan, gelek anak dan saya. Aku araq utangku leq ien. Kan tanaq ini masih araq, kauq masih araq, sempi masih araq, macem masih araq. Wah, araq jaminan, araq. Ini araq masalah. Jemaq ni jualan, ampoq seorang. Ni tak ku berutang endah. Jualan sini, ampoq seorang. Anu. Penting no, perlu. Nah, jadi jamaah senamian rahimakumullah, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah." Allah pasti tahu perbuatan-perbuatan bagus. Lengan di teman lekaq, nelekaq, sampai leq itu. Leq tono pegawe te, uleq te ape. Allah Maha Mengetahui. Ndeqne hanya sekedar Allah Maha Mengetahui, tapi begitu Allah mengetahui, Allah akan memberi balasan. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Al-hujjaj wal ummar wafdullah." Jamaah haji dan jamaah umrah itu adalah tamu Allah Azza wa Jalla. "Yu'tihim ma sa'aluhu." Allah akan memberikan apa yang mereka minta karena mereka tamu Allah, ya. "Wa yastajibu lahum ma da'au." Dan Allah akan mengijabah apa yang mereka doakan. Semua jamaah haji dan jamaah umrah. "Wa yukhlifu alaihim ma anfaqu." Dan Allah akan mengganti atas mereka apa yang sudah mereka keluarkan. "Ad-dirhamu bi alfi alfi dirhamin." En sedirham, maka Allah akan menggantinya dengan 1 juta dirham. Janji Allah. Lamun araq dengan gene berangkat haji atau gene berangkat umrah, maka dia ini adalah orang yang diundang oleh Allah. Begitu dia sampai di sana, dia sudah menjadi tamu Allah. Telu tejanji. Apa yang mereka minta, Allah akan berikan. Doa apapun yang mereka panjatkan, Allah akan mengijabah doanya. Yang ketiga, Allah akan mengganti semua biaya yang mereka sudah keluarkan. Genti-genti Allah Ta'ala. Yakin. Allah itu maha kaya. Allah punya segala-galanya. Molah Allah akan menggantinya. Kedenik teparap. Gende roah pun anak kene. Araq si mele roah kadu bembeq. Semame jaq sampi tetambah lah. Senine jaq bembeq be beli. Iya ke kejohang sampi kece bembeq no karengan je. Ingat, Allah itu maha kaya. Sayan lueq side bersedekah dalam rangkaian side itu akan berangkat haji. Allah sudah memperhitungkan semuanya. Ndeq takut. Mohon maaf jamaah, araq kena ada bareng tiang. Kepeng ndeq bani kadu. Padahal kepeng belanja kan. Jangke tekedoq si semeton. Eh, bi belanja gamaq tono. Gembi kadu ngumbe kepeng jauq bi. Ni tetauq si semeton ni, pelit ni belanja. Oh, laun wah juluq, laun batur ne wah belanja, lapuq ne sing jadi oleh-oleh ne belen. Iya jadi ne belanja-belanja. Simpen kepeng jamaah. Tetep ne jauq biar telekaq jauq doang. Keh takdir Allah jamaah. Pas ite melontar leq Mina, sugul-sugul dengan melontar, ie nangis. Kumben, kumben, kepeng ne telak. Nah, sini ne bani kadu ni buat telak. No, sangka no lah kalau si semeton. Subhanallah. Kadang ni tejauq pelit datang Mekah, kena jauq pelit. Ya. Jadi sengsara diri. Tiang waktu si berangkat, ibu leq bale, wayah nine. Ni kepeng inaq, ni kepeng real, ni kepeng rupiah. Bueqang kepeng real de pembeli de beli, lamun masih kepeng rupiah de tukerang leq tono. Ya. Dendeq beli si berat-berating side, mbe jaq beli si nyenengang side. Dendeq beli si lueq-lueq lalu si gende ponggoq di dekawe. Laguq beli side ne makanan, minuman. Laguq aran jaq ibu-ibu Sasak, deq ne maiq di tono ini lena. Niniq bae maiq kakanan Arab, kakanan dengan Lombok. Selapuqne ie beleq-beleq doang manuk ini lena. Udah naraq resene malik lena. Dia tahu anda dalam dia tanjauang diri tersebia apa-apa. Laguq inget jamaah. Ndaq tecara lain. Gene lalo berhaji, gene lalo umroh, tak kenang de pikiran. Ni salaq sai, salaq si lalo berhaji bejulu. Badaqne jamaah haji si mudian. Ndaq ndeq jauq teri ya, ni naraq teri leq tono. Makan teri ke depi. Anu gende berhaji. Araq si malik, lebui, ada kelelah temite lebui leq tono, ingetang ndaq ndeq jauq. Akhirne kopen ape isin, lebui sekilo, kedele sekilo, iya isin, teri macem. Gendeng ngumbe gende ibadah. Maka tie pondong ne ketuket jangke berat. Tuah tiang sekali ngorosang tas jamaah. Paran tiang ye dea. Jinjingan ni jamaah, ndeq neman koper beleq ni beruq ni jinjingan. Entek-entek, ndeq ne ngeruit. Ya Allah, ape isine berat laloq ni? Dateng Madinah. Ya, dateng Madinah jamaah ni. Jinjingan sini. Ya berai, ya makan dia berai tas ini. Tebukaq-bukaq side. Pauq perawe, ye loas doang lah. Astagfirullah, makan sekeneq jauq dah. Tiang tepesen lem. Araq keluarge ye ngidam Mekah. Setas jauq. Ya Allah. Ndaq bae jamaah. Angkaq subhanallah. Araq jaq mun teberangkat lengan turis no itu tu lengan teh. Laguq inget lamun te tao aran turis, ye sugih aran turis, ye gagah. Laguq turis Lombok jaq ndeq naraq sugih-sugih ruen. Hong Kong taoq teturun jamaah. Sonen tanah nu tasne. Pun ndeq naraq pade joq beseluntik doang pade lekaq turun pesawat. Jangke bengaq dengan Hong Kong kita ya. Jangke joraq tiang jamaah no. Coba engke de kita. Ndeq naraq dengan beleq-beleq tas ne, laguq kepeng ne sekeni-sekeni lueq ne, lenteng kenoq ya. Side tas de beleq-beleq, paoq doang isine. Neke jeraq pade ngenontan, ya. Pangpok ne jauq beras. Ini cara lain, inget tak? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Lanjutan ayatnya. "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah. Wa tazawwadu." Berbekallah kalian. "Fa inna khairaz zadit taqwa." Maka sesungguhnya sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Laguq guru laeq, ayat ne lain side maknai. Ndeq de kanggo ndeq jauq bekel. Beras jauq leneh. Ye side maknai ye ne. Sang zaman laeq angsang cocok, jamaah. Zaman dengan kedu kapal Gunung Jati. Zaman dengan ndeq ne bekoper laguq sahre jauq ne. Kotak si beleq si tepungguq kecen beluq no. Cocok. Kumbe ne selae jelo daleq laut. Selae jelo, jamaah. Mbe dengan belanje ndeq naraq. Beras harus nyoan diriq ne, nyioh harus nyoan diriq ne. Bahkan makanan-makanan yang diawetkan harus ne pade jauq laeq dengan. Beneke setiap airport taq de turun ini, makanan siap saji penoq. Leq atas pesawat pun makanan wah penoq. Karing kepeng ore de jauq araq sebedel. Enggak ada. Beli wah real de lueq-lueq. Dolar bila perlu de jauq. Ye si perlu ndeq de berata. Nah, jadi zaman si laeq mungkin ya. Tejauq beras, tejauq gule, tejauq nyioh. Ya. Jadi selapuq no atong tolang-tolangan apa-apa. Zaman tiang berangkat haji doang, zaman tahun 96 no wah modern wah dengan. Laguq jamaah lueq si ngelanyat. Apa ngelanyat? Ngelanyat kedele ne, ngelanyat tolang macem ngelanyat side. Si sekat ne tebukaq koper side. Isiq jawazat leq Mekah no, leq airport no. Sebab koper-koper dengan Indonesia, lamun tepasang seret-ne, tepasang pakem-ne, tetali malik siq jaring. Tetali siq jaring malik, siq wayan berarti sine. No lamun dengan sekatang ladik de makane ini si petugas cek. Ngelanyat. Ya butik apa ada. Anu. Jadi, "Wa tazawwadu," berbekallah kalian, "fa inna khairaz zadit taqwa." Sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Apa nu bekal si paling bagus? Takwa. Apa itu takwa? Laksanakan perintah Allah, jauhi larangan Allah. Dalam hal ibadah haji sudah jelas. "Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji." Berbekal, silahkan siapkan diri bekal. Ndeq naraq masalah, itung de misalnya perjalanan de, neke lamun lengan tene jangke dateng Mekah sekali pesawat, ndeq de turun-turun. 10 jam. Bahkan araq langsung endah, kloter-kloter awal nu, langsung ye lengan bil, langsung Madinah. 11 jam. Jamaah. Berarti apa? Ende mele miaq mi, mbe dengan nyedoh di atas. Seriang wayan de jauq ruti. Dendeq de jauq beras. Leq tono side tetanggung siq pemerintah. Gedeg-gedeg be beras. Bares beras jauq de kompor malik petan de leq tono. Ngerepot ini dengan ibadah. Jadi, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaqun ya ulil albab." Maka bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang memiliki pikiran. Jamaah. Jadi, leq dalam haji niki sungguh luar biasa. Solat. Side ibu-ibu de nyebuk solat lebih bagus. Ite bapak-bapak berjamaah leq masjid, masih leq kampung te. Puase lebih luas lagi daripada solat, puase tu. Zakat lebih luas malik zakat tu dibandingkan dengan puasa. Haji malik lebih luas dibandingkan dengan zakat. Lamun dengan modern neke jamaah, haji itu adalah jaringan sosial terbesar umat Islam. Silaturahmi itu juga jaringan sosial, ren, zaman neke. Dan silaturahmi umat Islam sedunia itu ada di Padang Arafah. Angkat cocok hadis Nabi. Apa leng hadis Nabi? Sai-sai mele teluasang rizkina siq Deside Allah, tepanjangan umurna siq Deside Allah, maka hendaklah dia silaturahmi. Ngumbe tante silaturahmi? Dateng jok tetanggante, silaturahmi aranne. Jauqang aning te malik jok batur te leq luar gubuk, silaturahmi aranne. Berkumpul kita di Padang Arafah, kumpul seluruh dunia, itulah silaturahmi terbesar umat Islam. Angkaq belajar side bahasa Arab, belajar side bahasa Inggris. Ampoq lamun tebedait kance umat Islam siq lengan Eropa, siq lengan Amerika, kenalan side. Hello, lenteng tu. Terus ketuan, mana-mana ke nah. Where are you from? What's your name? Maraq-maraq nu ye ketuan nah. Jadi semeton te soal selapuq dan ngumbe keadaan Islam di Amerika, ngumbe keadaan Islam di Jerman, lueq dengan dateng jamaah. Nah, itu adalah silaturahmi umat Islam seluruh dunia. Sai-sai mele luas rizkina, ling Nabi, silaturahmi. Lamun modern ke silaturahmi, napa silaturahmi? Berhubungan antara satu orang dengan orang yang lain. Lamun neke medsos. Semakin lueq kedunde media sosial jamaah untuk manfaat bisnis, semakin luas jaringan bisnis dah, semakin lueq rezeki dah. Ninggane be-WA, be-Facebook, ye raos-raos sing ndaraq manfaatne doang. Hah? Coba sih, miaq side rujak, pone maiq, po foto, klik, aku bedagang rujak, lenten. Po kirim, yan, rujak apa ni, len? Becoba pade kedeq rasa, ilen keno. Lueq sudah dengan belanja. Apa pegawean si bau degawe, si kira-kira bau tedagang, foto, sebar. Semakin banyak yang kita kenal, semakin banyak rezeki itu kemungkinannya akan datang. Iya, dan silaturahmi. Jadi bersilaturahmi menggunakan media sosial. Bedait kumpul no di Arafah taoq. Lamun taq bedait, lamun taq kenal, karing dengan nomor doang. Kance semeton-meton te siaraq itu no. Neke kasih te ketuanan kita, be nomor WA anda. Be kirim foto. Apa dan Facebook dah. Kan seluruh dunia kancen te raos. Ya. No, jamaah. Apalagi neke jamaah. Segala macam fasilitas sudah disiapkan kita. Maka umat Islam ini harus bisa menggunakan fasilitas itu untuk bersilaturahmi. Nah, jadi inti haji no jamaah secara hikmah no adalah kita kumpul jadi sekeq, menunjukkan kekuatan umat Islam di seluruh dunia. Maka itulah silaturahmi terbesar umat Islam. Maka mudah-mudahan jamaah, tahun ini kita mau berangkat jamaah Indonesia, mudah-mudahan tahun depan tidak ada halangan sama sekali, sehingga seluruh jamaah haji, calon jamaah haji Indonesia bisa melaksanakan ibadah haji. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, jamaah. Nah, jemaah, insya Allah, jemaah, pertemuan berikutnya kita mulai bahas tentang rukun haji, wajib haji, sunnah haji dengan hikmah-hikmah yang ada di dalamnya, termasuk sejarahnya, jemaah. Arafah, melontar, sa'i, tawaf, insya Allah. Nah, jadi sang maraq beketuan julu. Mana-mana sekeq dulu. Ha, side bejulu. Ni bejulu sedang lurus bahan kemudian. Waalaikumsalam.